Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ay, inay ko po. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa, Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Manny Mox. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Bob Padua. Tope, kay Sir Cassie William, Maria Elena Yamamoto, kay Ma'am Franz, kay Ma'am Ninya Yao, Ma'am Nilia Marcaida, Sir Cassie William, good morning. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Webes. Petsa 25 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo, taon 2024. So, dispiras na tabi dyan tupi sa Malinaw. Piesta Saga. Sabayan po nindon sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot mampo nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 25. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. O, dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon, ha? Iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kay ibang maingat kan sadiri, ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo, magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen! Amen! Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Oh, Webes na tabi kita ngunyan. Ha? Kumusta tabi sa mga tugang nyato na yaon dyan sa NCR? Nako, halos lubog sindangon yan sa baha. Halos mapano sa social media. Mga pagpo-post, nakaipuhan na i-rescue. Sa tubig tabi mga tugang, nako, sobra ng first floor. So mga bubong na sana ang nagralataw. Ay inay, grabe so pasaway mga tugang ni Karina. Naging super typhoon. Kumusta tabi sa mga kabayan niya to dyan sa NCR? Ingat-ingat tabi kita ha. Ngunya na nangyari na naman iyan. Ano nga yan naman ang masunod ka? Siyempre may barasulan naman iyan tabi, Ma'am Nilya Markayda. May barasulan naman iyan. May mga mapaipal naman dyan ng mga politiko. Siyempre madali na bagang eleksyon. May maparapil naman dyan. Oy, despiras na tabi, Sir Tope, dyan sa Malinaw. Anong plano? Ngaya, so taga Malinaw baga ngayon, nagkaigwag kay amnesia. Paratas na! Sir Tope, sabi na sa imo na pag mapista man duman, may magkaka-amnesia. At least paratas na. Parehas man kang pista dyan sa Matagbak. Paratas na. Ano ang ganap dyan sa Malinaw ngunyan? Igwaki Civic and Military Parade ngunyan na pagkaaga. Sige. Anan mga riparo tangon niya na Webes. Digdi kita ha, taba ka may mga pangapudan sa tuyang mga katugangan dyan sa NCR. Pag-re-restoryan tayo nangyaring pagbabaha, ano? Pon kasud manghapon, pahit-pahit sura. Mahiling tabaga, ano? Sa mga video dyan sa social media. So, Marikina River, ano? Pag nasasagop talaga Sir Cassie William ang tubig, syempre pag nasagop, madalagan ang duman sa mga kaharungan. Duman ang bago may naragi sa kaharungan. Pag mga arog na kaiyan, dahil na kita makakahagad ki mga rescue ta, dahil man makakadasdas sa mga ma-rescue. Ngunyan dapat tatao kita. Kung ano ang dapat gibuhon ta. Kung sige mo dyan nahagad ki rescue, bago ka sana dyan ang i-rescue ko di dakulon. Ang problema man, kung day makadasdas, kung day makalaog, day makapasiring dyan, suma-rescue. Kaya dapat may alam tayo. Kung day kitang ara, mabubutod kita. Yun na supig sasabi ta. Dapat perming may alam. Pag may mga arog po ka na emerhensiya. Ako, may mga plano na akong arogan kung halimbawa magbaha naman sa muya, Sir Tope. Igwa naman na kataning kaming tower o di masakat ako naman sa tower. Ito pag nalabawan pa sa tower, inda ko na sana. No. Kaya sabi ko, ang last na masalbar kang buhay ko sa tower. Kung malabawan pa sa tower kang tubig ay matutunaw na ang mundo.
Isa'y pan mabuhay kan kung malampasan pa sa tower. Dahil na matumba sa tower tabi, Sir Topi. Pag natumba sa tower, ikaw man ang natumbahan. Yan sana. Ito ang pigiling kong last na masalbar sa ko, Sir Javier. Yo. Kaya dapat may alam tayo, dapat may aram kita takon sige kita dyan nakurahaw na i-rescue nindo kami. Sisay dyan ang mapahid sa imo. Bata subar ko kan China, nagrabas-rabas na sa NCR. Mga maorag talaga tabi, Manong Gis ang mga bina-edit kang video dyan sa social media, no? Pati subar ko kan China, yaon na sa NCR. Ay, napahit yan. Naging super typhoon palan si Karina na eh. Iling na ninda. Pero kita digdi sa probinsya kang Albay, pasalamat kita no. Maski nag-uran-uran tapos nagkusog man so habagata, at least nagkaturumba so mga batag sana. Sabi ni Manong Gis, maog maso iba sa Manila na wagas sa outing. Unto pertihon baga mag-swimming. Nagay instant igwa ki mga swimming pool so mga taga NCR. So iba biyo nagsuswimming sa laog kang haraw. Kahirak so mga talagang naubos so mga gamit kalubog. Ang problema, nalubog na so mga gamit tapos inaranod pa. Ay, tapos na. Ma'am Anita Aquino, good morning. Diyan mga tugang sa Libon Albay, diyan sa barangay Mulos-Bulos, tabi Manong Jess. May duwang bangkay ang na-recover kang mga otoridad. Pero kalansay na ini. Diyan yan sa Mulos-Bulos, Libon Albay. Sige, re-restoryahan sana kita. Pati ay, kumusta pala si Amiga? Bakit nasa Manila si Amiga? Pati sukano pi mini Amiga sa food park. Mga tumbado. General Butabi topi kang harabagat. Iling mo na yan. Basta aram ko nagkaturumba sa mga batag. Pati sukano pida. Oy, digdi tabi noy Mox, madami tubig dyan sa Malinaw. Ano daw? O to baga tabi Sir Javier, dispira sa Malinaw, sigang hararok. Bata ka subago pag luwas ko sa araw. Grabe ang protesta kan mga orig. Biyo nagsusurriyaw sa mga orig. No. Pag-agi ko, grabe ang sururiyaw na kang orig. Maray nga ni nakauli na si Wad Maven. Ade, takunday inda, baka malubog bata day man tatawan maglangoy. No. Ang lango yun baga ni Wad Maven baga tabi topi gariso sa talapa. Nakailing ka langoy talapang. Araw kan minalangoy si Wad Maven, langoy talapang. No. Kailing na nindoy. Ay inda. Ay kani magsarayaw-sayaw sa nakita.
Oy, kumusta tabi ha? Kumusta tabi? Sara Ma'am Susan, si Sir Cassie William. O yan ha. So mga kababayan niya to na yaon dyan sa NCR. Sige, paabot nindo, kumusta ka mo? Kumusta po ang kamugtakan dyan nindo? Ngunyan, kumusta na? O medyo nagupa na da so baha. Okay, sige. Mga tugang alas 7:22. Ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna ang satuyang mga katuwang sa programa tabi, Manong Jess. Serbisyo Asing Reparo. Maorag ngayon si Wad Maybin na namamati ka rin ni Wad Maybin, maba ngayon sa Manila, maringay kayo ni magbalik na sa Bicol. Kung dahil siya nagbalik sa Bicol, inda. Hindi ba na? Kaya baga tabi, sabi ko, duman sa mga parasira na mga madudunong baganugad, pagigwak yung mga gale warning, pag marautan panahon, kung habo ninda nanggad magpapugol na maglawod, siguradoon sa naninda na baguan sa indang brief. Yeah. Dapat bago ang brief. Nata, anong purpose? Ang purpose tabi topi, dapat bago ang brief mo. Kung halimbawa, di malason ka sa lawod, nalunod ka, tapos makuha ka lamang bago ang brief mo. Yeah. Kung ma-recover ka, tapos ang brief mo sutagip tipon, gadan ka na, pigliliba ka pa. No. Ano man ngayon si Topi, na ang brief ka na yung tagip tipon. Siguradoon sa nanindo na bago ang brief nindo. Ang nabubutod baga tabi Topi, ang natatada, brief na sana. No. Kanyang kung ang brief mo tagip tipon, tigba ka na, pigliliba ka pa. Mailing mo na. Baad malawos da tabi, so pag uruharampangan tabos. Nga ta, may ano tabi, Manong Jess, maguro harampangan. No. May ano? Apota daw ngayon si Wad Maybin kung narumduman ko lamang kang nag-swimming kami. Ang nabalon nga ni Wad Sulo. Dahil mo na yung Wad Maybin mo na. Dahil lamang ngaya ote, dahil lamang sinursi. May luho. Sorsyon mo ngaya. Oy, mga tugang, salamat po sa MBY Dormitory. Ang MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan kay Madam Maylin. Salamat po. Ingat tabi perme. Katuwang taman dyan ang satuyang Vice Governor na si Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Siyempre yaon man dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse, Siyudad din Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capus Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay.
Ayan man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan tabi ka mo magtaraya sa wedding. Anong sa wedding? Sa loto. Bako sa wedding. Sabi so para taya kasubanggi sa pula puti. Ayos dyan sa Malinaw, adi. Sa mga peryahan dyan sa Malinaw, talagang pula puti. Kaya na lamang Manong Jess ginibong yellow blue, talagang pula puti ng gas. Bata day ko pa dyan nahiling daw ang bagong COP kang Malinaw PNP. May Alinaw Festival, dahil lamang nahiling dyan ang COP kang Malinaw. Anong pangyari yan? So chief of police kang Malinaw Police Station, dahil ko lamang nahiling dyan sa Alinaw Festival. Kapot ko si Mayor, hain niya ako si COP mo. Inda nga ya. Hiling mo natabian na Sir Jam Mendoza. So chief of police kang Malinaw Police Station, may Alinaw Festival, dahil lamang nahiling. Kapot ko si Mayor, Mayor ay si COP mo. Inda nga ya. Ay, pangyari tabi Manong Jess. So mga peryahan dyan, bako lamang tabi Manong Jam Mendoza yellow blue, pula puti ng gad. Yaon sa sentro kang Malinaw. Ang mga parataya, mga aki. Sus Maria tabi Serlito Esteves Tuangki. Ay, pangyari ini. Kaya sabi Sir Javier, gari pigre-request kang LGU na salidaan sa COP, kaya namamati bang gari kang bagong COP dyan na nabo nindo sa ko, di day man ako ma-attender dyan. No. Paliun man sa nindo ako. Biyo, palagod nga Yo, paliun man sa nangayan nindo ako dyan. Biyo, pangayalog. Nailing sana dyan sa mga tauhan kang PNP. Pero sa chief of police, aram mo baga dapat pag chief of police permi kakataning ni Mayor pag may mga okasyon. Di ba? O ilingan nindo sa may mga aktibidades sa kada munisipyo, permi niya on si chief of police. Sa mga aktibidades sa Pigigibo. O dyan sa Malinaw, ang rayaon sana sa mga ordinaryong pulis, sa mga tauhan, dahil so COP, hain daw si COP. No. Pangyari tabi di Serone. Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Para si Chief of Police. Matatapos na lamang sa Alinaw Festival. O indangon yan, taigwa mo niyang ki Civic and Military Parade. Inda kung ma-attender si Chief of Police. Inay ko po. No. Ang sabi, malakas da si COP Kipidi. Malakas da tabi si Javier, si COP Kipidi. Kung mailing tabaga kada munisipyo, kung may aktibidades ang LGU, arog ka ining mga puro festival na ini, perming yaon ng Chief of Police. So ang yaon sa na permi nahiling ko naman sa mga ordinaryong police. So COP wara. Inay ko po. Ang mga togang yan ang sa to yung mga katuwang sa programa. Maraming thank you po.
Baka lamang mag-attender ngunyan si COP ta may parada. Masupog ngaya matapos na so Alinaw Festival, mapailing na ngaya kita. Ngaya, palugod ba? Nalugod kita matender dyan, tapapaliun man sa nangaya ako. No. Taga-riba ko kasundo kan mga opisyalis kang malinaw ang bagong COP dyan. Ay inda tabi Ma'am Gina Malaginyo Cavite. Good morning tabi kay Chaisteng. Bako tabi kasundo Manong Jess. Kan mga opisyalis kang malinaw ang bagong COP. No. Kaya si COP marengya kan de mag-attender dyan. Sabi ni Manong Jess, so mga ordinaryo ngayang pulis na mga labi-labi. No. Sige tabi mga tugang hata. Kuaunta daw tabi muna ang pag-asa. Kuaunta mo na linya tabi kang pag-asa pading Macrinigrillo. Ramon ta muna ang pinaka-latest kay bagyong super typhoon na bagyong si Karina. Tadig di sa tuya sa may parting Albay, okay ang panahon tango niya. Ramon ta po na ang magiging kamugtakan kan panahon. Pag-asa tabi, good morning Pag-asa. Magandang umaga, narito na po ang latest sa binabantayan natin na si Bagyong Karina as of 5 p.m. ngayong araw ng Thursday. So unahin po muna natin ang ating latest satellite image. Yung sentro nitong si Bagyong Karina ay naglandfall kakagabi ng alas 12 and yung current location niya ay nasa Taiwan, currently located as of 4 a.m. sa 465 kilometers hilaga ng Itbayat, Batanes. Bahagyang humina po ito, nagtataglay ng lakas ng hangin na umaabot ng 150 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na umaabot ng 250 kilometers per hour. Patuloy pa rin po itong kumikilos pahilaga sa bilis na 20 kilometers per hour. Kung makikita po natin, malaking bahagi pa rin po ng Luzon ay posibleng makaranas or asahan pa rin po natin magpapatuloy yung maulan na panahon sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na dito po sa may western sections ng northern at central Luzon, pati na rin sa may western sections ng Calabarzon and sa may Mindoro provinces, pati na rin sa NCR. Kaya ingat pa rin po sa ating mga kabayan, lalong-lalo na dito sa may kanlurang bahagi po ng Luzon area. Ito po yung ating latest forecast track as of 5 a.m. Base po sa ating latest forecast track, gaya po ng nabanggit natin kanina, yung sentro nitong si Bagyong Karina ay nasa may Taiwan na. Pero nakikita po natin, although yung sentro ay nasa may Taiwan, ay malaki pa rin yung sakop na malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Karina. Kaya ilang bahagi po sa extreme northern Luzon ay apektado pa rin ng malalakas na hangin na dala nitong binabantayan na bagyo. Over the next few days or possible for the next few hours, unti-unti po itong kikilos papalayo sa direksyong northwestward. Possible po na ngayong umaga ay lumabas po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Babaybay po dito sa may karagatan, sa may Taiwan Strait, at possible landfall ulit sa may southern portion ng Taiwan at unti-unti na po siyang hihina sa mga susunod na araw. At papansin po natin, possible po na habang humihina po ito ay hihina na din po yung paghila niya dito sa habagat. Kaya over the next few days ay possible po na hihina na din yung mga pag-ulan or mga areas na apektado ng mga pag-ulan dala ng epekto ng hanging habagat. Gaya po ng nabanggit natin kanina, dahil may kalawakan pa rin yung radius nitong si Bagyong Karina, kahit yung sentro niya ay nasa may Taiwan, nakataas pa rin yung tropical cyclone wind signal number 1 dito sa Batanes dahil sa lawak ng radius ng bagyo. So asahan pa rin po natin ang malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Karina sa area po ng Batanes. Pagdating naman po sa mga pagulan, ito po yung latest heavy rainfall warnings po natin galing po sa Northern Luzon PRSD, pati na rin sa NCR PRSD as of 5 a.m. Naka-red warnings, rainfall warning pa rin po tayo dito sa Ilocos Sur, Benguet, La Union, Pangasinan at Ilocos Norte. Orange naman po ay nakataas pa rin sa western portion ng Abra, Zambales, Bataan,
Pampanga at Tarlac. At yellow warning naman po tayo sa eastern portion ng Abra, dito po sa Metro Manila, pati na rin sa Nueva Ecija at Bulacan. Kaya po sa ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar or yung po kung saan nakataas ang heavy rainfall warnings, asahan po natin at the very least for the next 3 hours ay magpapatuloy pa rin yung moderate to ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa areas nakataas yung red rainfall warning. So asahan po natin ang mataas na posibilidad ng mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga yung low-lying areas, pinaghahanda at pinag-iingat po yung ating mga kababayan. Samantalang based naman po sa ating latest weather advisory kahagabi po ng alas 11, asahan pa rin po natin yung mga posibilidad na makakaranas pa rin ng malalakas mga pag-ulan, lalong ng Luzon or northern Central Luzon area. So moderate or heavy to intense rains pa rin inaasahan ngayong araw sa Zambales, La Union, Pangasinan at Benguet. Samantalang moderate to heavy naman sa Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Cavite, Batanes, Babuyan Islands, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Abra, Bataan at Occidental Mindoro. At kung mapapansin po natin, over this coming weekend, unti-unti na pong nababawasan yung areas na makaka-experience ng malalakas na mapagbuhos ng ulan. So moderate to heavy naman po mga pag-ulan, possible pa rin sa may Zambales, Bataan, Pangasinan at Benguet bukas. Pagdating naman po ng weekend or sa darating na Sabado, Zambales at Bataan, posible pa rin po yung mga moderate to heavy na mga pag-ulan. So asahan pa rin po or possible pa rin po yung mga pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na ilang araw na po tayo nakakaranas ng mga pag-ulan sa mga affected areas. Kaya as much as possible po paghandaan at pinag-iingat po yung ating mga kabayan. Pagdating naman po sa mga pagbugso na hangin na dala nitong hanging habagat ay malaking areas pa rin po ng Luzon pati rin sa may western sections ng Visayas. Asahan pa rin po natin yung mga pagbugso ng hangin mula ngayon hanggang bukas. Samantalang pagdating naman po ng Saturday ay mostly areas po ng northern Luzon, dito po sa may western sections ng Central Luzon, pati na rin sa may western sections ng Mimaropa, yun po yung areas na makakaranas pa rin or possible na makaranas ng mga malalakas na hangin na dala nitong southwest monsoon. Sa kalagayan po ng ating karagatan, may gale warning po tayo dahil sa epekto nitong southwest monsoon. Nakataas ang, or possible po yung 4.5 meters na taas na mga pag-alon sa areas po or sa mga baybayin ng Batanes, sa karagatan po ng northern coast ng Cagayan kasamang Babuyan Islands, pataran dito sa may western section or western seaboards ng northern Luzon dyan po sa Ilocos Norte at Ilocos Sur, kaya delikado pong pumalaot, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat sa mga nasabing baybayin. Samantalang moderate to rough seas or katamtaman hanggang sa maalon na karagatan ang posible dito sa may western section ng Luzon, gayon din sa eastern section ng northern Luzon. Samantalang sa eastern section naman ng bansa ay mostly moderate or katamtaman na mapag-alon. Raranasan, iba yung pag-iingat po sa mga plano pumalaot, delikado pong pumalaot sa mga moderate to rough na mga karagatan. Yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres, magandang umaga. Ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tayo ay magsayaw ng cha-cha. Okay mga tugang, salamat po sa Pag-asa. Ayan mga tugang, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na no. So at least mga tugang, paluwas na sa PAR. Paluwas na po sa Philippine Area of Responsibility ni pong bagyong si Karina na matindi so distruso dyan sa NCR Tabi, Sir Art Gomez, Sir Charlie Sayes. Di pagluwas kay ni medyo maluya naman so Habaga Tabi Tope, kaya pwede nang magtinda naman kay barbecue. Yeah. So, ingat na lang po giraray. Maski uro habagat sa nabaga,
talagang minadistroso. Ayan. Sige, tabi mga tugang, alas 7:42 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Maray na aga sa mga nakaantabay sa tuya. Paki-share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Break muna kita mga tugang taon-taon. Ang sa tuyang mga reparo. Restoryahan kita. Sa pagbabalik po yan kang programa. Commercial muna tabi kita. Studi kan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ibininta sa may talibata. Ang kita niya nawala, pinatalo sa sakla. Sige tabi mga tugang, balik na po kita sa programa. Alas 7:46 na po.
Ang satuyang Philippine Standard Time. Ng asdang tambasa. Mga tugang ang oras na yan asinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City Open for Transient po sinda. Napon rin si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kan UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Kasabay tama dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. Si City Councilor Riner Bursi kang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Ang koto niya nawalo, pinatulo sa... And siyempre magatugang yaon man po dyan ang Capos Bilo o kaya Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi kay Boss Bob. Mingwit sa karat. Sige, mga tugang yan sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Balik na po ang sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni Nueves, pet sa 25 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sondo tabi kita alas 9, Mamsel Nolasco. Good morning tabi sa indong. Diyan sa mga taga Tiwe. Mga taga Tiwe, good morning. Pero diretso na tabi kita. Serbisyo asing reparo kay mahal si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige, alas 7:49 na tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. Yo. So at least medyo okay na ang satuyang panahon digdi po sa probinsya kang Albay. Medyo dahil naman nag-uuran, malumlum lang, okay na yan. Kaysa magpaparauran, pag magpaparauran, di madakol ngayon tubig. Ibagan mga kurahaw, tubig. Apuira kang aliko, iyang pikukurahaw. Apwera kang problema sa aliko, napapurupalsok ang kuryente, saro pang pigagasod, tubig! Di dispiras na tabi ngunyan dyan sa Malinaw, Papadaan, Rosales, dispiras na dyan ngunyan. Ano daw nga kung may tubig, sabi ni Sir Javier. Takong wara ngayang tubig, palisan ta ngaya hali digdi sa NCR. Digdi nga sa NCR, kadakol na tubig. Nagsarawa-sawa ki tubig sa mga taga NCR. Igwasin ta ki sa dirinin ngunyan na swimming pool. Yeah. Sige. Bago kita kan mga pasiring kita duman sa NCR, diyan daw muna kita sa Banwaan kang Malinaw. May mga naghahapot. Manong Jess, may mga naghahapot. Kung taday nahihiling si Chief of Police, tagari bago na dyan ang Chief of Police, day databi nahihiling lamang dyan sa mga okasyon kang Alinaw Festival. Sabi ko nga ni, baka naka-deploy duman sa Prisaa o dyan sa siyudad kan Legazpi. Pero gari kung chief of police ka, dapat yaong kabaga sa area mo, lalo na igwaman ki okasyon ang sa imong banwaan. Bako? Kang nakaaging banggi, hinapot ko na yan kay Mayor Shi. Hinapot ko si Mayor nga tayo ako, Mayor ta. May mga nakakariparo na dai nahihiling sa mga aktibidades kang Alinaw Festival ang Chief of Police kang Malinaw Police Station. Sabi ni Mayor, inda ngaya. Pero
Pero sa mga pulis, visible. Sa mga pulis na mga regular, sa mga miyembros kang PNP kang malinaw, rayaon permi. Lalo na sa pagkabanggi, sa mga activity bagatabi, Sir Art Gomez. At akong kang inot si Sir Art Gomez, aktibuhon sa mga activity na arog kayang pero anyaon dyan si COP. O nagangala sa mga taga Malinaw dahil lamang ngayon nahiling sa mga aktibidades kang Alinaw Festival ang chief of police dyan. Ngunyan, may nako ako ki-informasyon. Taga-rida tabi Sir Art Gomez, bako kasundo kan mga opisyales kang Malinaw ang ilinaag dyan na COP. Kaya ang sabi, gari nagre-request giraray na palitan. Kaya lang, sana ko akong impormasyon tabi, gari da makusog iyan na COP iyan ngunyan dyan sa Malinaw Police Station kay PD. Tagaripig request na ni Mayor si na palitan. Kuni agan ngunyan, dahil man napapalitan, tamakusog na kay PD. Kaya, gari ang nangyari ngunyan dyan sa Malinaw, gari na mamati naman ni kan COP. Si COP, yan nga ng problema, dahil kung nga ni midbid, gari na mamati naman kan COP dyan sa Malinaw na, garing nga sa kuya kan mga official digde, maray nga kini, dahil nga magparapahiling dyan, dahil nga mag-attender dyan. Tayo man sa nangaya, alion man sa nangaya ako. No. Hiling mo. Inta sa nga taarog kayan. Pero, hinali dang COP dyan, kasundo kan mga opisyal, kang Malinaw. So, hinali dyan na COP. Kaya lang, gari hidalian na hinali, tagari ma-schooling, ma-schooling na sa dating COP. Ngunyan, ang nagrekomenda da kaya na COP ngunyan dyan sa Malinaw, so yaon man dyan na pulis na na-assign sa Malinaw, rekomenda man sa nadaayan. Ngunyan, gari dahi gusto tabi mga tugang kang mga opisyal kang Malinaw. Kaya, nagkakapira ng aldaw, ang Alinaw Festival baga dyan, 10 days man sana nagpuon kang anong ito nagpuon 19 July 19. So ngunyan 25 na matapos ang Alinaw Festival sa Domingo. Matapos ang Alinaw Festival Manong Jess sa Domingo. Ngunyan, igwa ki civic and military pa rin dyan. Inda sa natabi Manong Jess, reparuwa daw kunyaon dyan si COP. Police Major Nathaniel Jacob. Si Jacob, bakun sa ini na-assign, gari nadadangog ko ng pangaran kay ni tabi Manong Jess. Sa ina-assign ni dati, gari habo, gari bako kasundo kan mga opisyalis kang Malinaw. Duwa man sana yan ang rason dyan. Baka nga mahigpit si COP. Baka nga sa mga minigdipig papakiraman mo. Iyo. Dahil nga abo, dahil may nga gusto. Imposiblihon man tabi na chief of police, dahil ka mahiling sa mga aktibidades dyan. Ang nahiling ko sana dyan, sa mga ordinaryong pulis, talagang maski matanga una, rayaon. Rayaon. Kundi sa presensya kan leader, sa presensya po kang COP. Hain si COP. Sabi ko nga ni, baka na deploy duman sa Prisaa. Pero kung i-deploy duman sa Prisaa, tapos sigwa magki-aktibidade sa Malinaw, gari, dahil man pwede tabi Manong Jess bako.
dapat mag-focus ka duman sa area mo. O araw kaya na igwa ki Alinaw Festival dyan. O dyan sa Banwaan kang Malinaw. Sabi ko, inapot ko si Mayor, dakol na nakakari paro. Ay nga si COP. Inapot ko man si Mayor. Ay niya ako si COP. Inda nga ya. No. Pero nga ya, yan baga ngayon sa mga pulis. Kuya raon sa mga pulis. Kaya lang sa COP yan wara. Iyo tigahanap. Kundi, ang sabi Manong Jess, dahil na gusto kan mga opisyal. May nakuha kaya akong impormasyon na baka may dinarakop na burulang ka rin dyan sa Malinaw. No. May dinarakop ka rin bulang mata sa Malinaw. Aram tabaga dyan tabi Manong Papa Dan Rosales. So mapaluto na dyan sa Malinaw, available si Papa Dan Rosales. Si Papa Dan, matibay ni magluto. Matibay ni magluto lalo ng mga pulutan. Available si Papa Dan Rosales. I-chat na sa nanindo. Nyebres, good morning tabi sa imo. May nako akong impormasyon tabi, Manong Jess, na gari may dinarakop. Aram tabagang Malinaw na nagkakarasuan dyan sa Bulangan. Kakarasuan baga dyan, pero may bulangan, burulang ang ngururon. Bulangan ang perming kausakan karasuan. Gari may dinakop garing bulang. Gari may nadagit. Gari may nadagit tabi, Manong Jess. Tapos yun na yan. Gari bago pa man sa ng COP andyan. Gari day kasundo. Mala nag-request na nga ni Daki dapat palitan na. Pig-request na palitan. Ang sabi, halat-halaton hanggang ngunya nakatapusan na sa nakan July. Gari pagkatapos nga kang Alinaw Festival, baka masalidahan na. Out of coverage. Wala signal si COP. Iyo yan. Manungod naman dyan sa mga pula-puti na yan dyan. Tama si Manong Jess. Dahil man yan dyan mailag. Kung daing pagtutugot ang lokal na gobyerno. Tas hindi nga ni nag-designate kang lugar kung saan nilalaag. Ang problema igwa baga kayang ki memorandum circular ang DILG. Aram bagang kan mga pulis. Nabawal po sa pula-puti. O nga igwa ki pula-puti. Bako na pati yellow. Talagang pula-puti na tabi, Manong Jess. Takang inot baga ngaya. Bawal ang pula-puti. Ngunyan kang madunong bagan mga Pinoy. Ginibo yellow. Pag abot sa korte, wala man nga kibatas na tigbabawal sa yellow. No. Na technical. Na technical tabi mga togang so pagfile ki kaso na technical. Di salbado so nagyeloblo. Kunya nagibuki gari inamyendaran so apod kaya baka so memorandum circular kaya ngunyan bawal na. Diyan nga ni baga sa syudad kan Tabaco pinapurundo sa mga peryahan baga. Pinapurundo sa mga peryahan. Tamaging palan nga ni ang bingo. Maging palan ang bingo tabi Manong Jess bawal. Niyogon man nga kung mapabingo ka, mapanracing ka. Pag nagpabingo ka, bawal pala. Nahiling na nindo yan. Itong ABC, basta nagtataya ka kipirak. Tapos magana ka mang kipirak.
Oh, bawal yan. Pero kung ngayon waiting, pwede yan. Pwede yun yan. No, no, Ha? Pwede yun yan. Kaya ka sa waiting, magtupada ka, o pwede ang digdi salbay. no, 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 no. Pangyayari. Sige muna naman yan, raburab dyan. Dispiras na sa malinaw. Iyo yan. Ang kamugtakan dyan. Day ko pa ininahiling mananggad si COP. Kurkestoryaon ko daw. Iyo na nga niya. Gari, habo sa iya. Pwedeng na mamati man ni COP. Nahabo ngayon sa mga opisyal kang malinaw. Siyempre, narama na ni COP na pigre-request na duman kay PD. Nagre-request na dyan sa kay RD, kay PD, napalitan siya. Maraming nga kayo din na mag-atinder, papalitan man siya na ngayon ako. no, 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 no. Biyo, pangayalugod. Name. Di yan, patapos na sa Alinaw Festival sa Domingo. So mga pulisyaon, riyaon sa mga pulis, si COP ang daisa na nagpapahiling dyan sa mga aktibidades. O baka supog si COP magpahiling dyan sa mga aktibidades? Dapat baga pag-arog ka na may mga aktibidades, perming yaon nakabuntot kay Mayor si COP. Yaon permi dyan dapat. Baka arog kaning may civic and military parade o ang chairman kan pag-arog kan ang PNP. Kung wala si COP paano? Mayaw magangin sa mga pulis. Ayun na. Bad mo ya kang konseho dyan dahil pag nakupon sa tupada tapos gari yung Manong Jess. No, no, no. Manong Jess. Gari may nasisirip ako digdi na gari may nadot-dot si COP. Gari may nadot-dot si COP na dahil niya dapat pagdot-doton. Gari yun na iling ko. Kaistoryahay daw si COP, tapos mo pala nini dati. Haputado kung ano nadot-dot niya dyan sa Malinaw. Gari ang napaparong ko digdi tabi Manong Jess. Alam na. Gari ang napaparong ko digdi imbwelto ang manok. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Imbwelto ang Chicken Joy. Chicken Joy! Mangyari. Nailing mo bagayan, sumanga saradit na sugal, bawal. Suwiting bako, bawal. Gari man sana ang drug user and drug dealer. Tigdad ako. Pero mga drug lord, dahi pigdad ako. Gari tabi Manong Jis. Gari may na-entrance si COP. Gari manungod sa Chicken Joy. Ay inda. Alas 8:06 na tabi mga tugang, mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan,
Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na utob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita, babaeng taga Bicol. Alas 8:13 na to, 13 na tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po Sindano. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road. Sa pagitan niyan kan UST and Mariners, dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi kamuha. MBY Dormitory na kamo. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Balik po mga tugang, ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Munyang pungal daw kita ni Nuebes. Nuebes na po, petsa 25, kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo kita alas 9 tabi mga tugang mga kabayan. Happy Fiesta po sa mga taga Malinaw. Sige tabi mga tugang, igwa kita ki report yata sa luwas. Sandali yaon tabi mga tugang si PM sa ibong na linya. Alas 8:14. Palawagon tamo na si PM Tony. PM, maray na agasay mo, please kami. PM? Yes, Tony Mox. Good morning. Sina Diyos Marahay na pagkaaga sa yung mga palantabay. Nagbitangan yan sa opisina ni Mayor Idsel Villesa kan Banuagan Bakakay Albay. Sa aga ko nagigibuhon ko na so inauguration kan Bakakay Community College. Okay. Pero for some reason, may inalawas, may isisan pa kay Mayor kung anong so naging dahilan tayo sa Mox. And also, isisan pa naman sa mga nakalinyada ng mga preparasyones tayo sa Mox in connection man kayo ng pabuto na fiesta. Ano yung tayo na tayo sa Mox. Okay, sige. Mayor. Ito ko na ang linya kay Mayor Idsel Villesa kan Banuagan Bakakay Albay ngayon tayo na pagkaga. Mayor, good morning po. Si Manny Moksea po sa Serbisyo Asin Reparo. Hello, good morning, sir. Hi, Mayor, good morning tabi. Live po kita sa programang Serbisyo Asin Reparo. Manny Moksea po ini tabi. Mayor, kumusta tabi diyan sa Banuan kang Bakakay? Sa Banuan ni, okay man din po, sir. Parang problema. Sige, ano databi itong inauguration kang community college diyan sa Indo sa Bakakay? Ano nangyari tabi, Mayor? Ito sa inauguration, na-postpone ito gawa ng economy na sa Manila, si Dr. Vera. Medyo day pang konsya, hindi sa mga congressman. Medyo nagkagwakisona baga. Kaya din na kaya na-postpone na August 9, 2 o'clock. So tig-move na lang na August 9. Okay. Ta bata ngunyan baga Mayor, baha duman sa Metro Manila.
Ayun nga ni. Opo. Di imumove pa lang sa August 9 na sa Natabi, Mayor. Ano? Ayun po. Okay, yan ang pinakarason. Ayun po. Ayun po, okay. Mayor, anong apod kang Gari Festival nindo dyan sa Bakakay? Ano po ang mga pighahandaan ngunyan kang LGU Bakakay para po sa nag-adang-adang manakapiestahan dyan po sa Bakakay? Hindi po pighahandaan po. So, abot na fiesta, yung Karaguboy Festival. Yung mga kapirang mga event ang actually at sa hapon magkakaigwa kami meeting na tungkol sa mga tourism para ipresenta rin sa final na report ninda para malaman sa kung anong status, kung baka sobraman so budget or kulang at sa paghandaan. Iyo po. So, iyan tabi, Mayor, dyan sa Bakakay, minadorar kipirang simana o bulan ba ang pigigibon nindong Karagumoy Festival? Nagdal lang po mga 12 days lang. Okay. Ang tabo ko ba na sobra-sobra sa sa gawa na siyempre mas marami pang ikot sa tao. So, kasama na yan ang mga igagastos dyan. Tama. Kaya po, halipot lang sana siya, pero basta magayon. So, halipot sana, pero paano nin mga aktibidades? Apo. Number 1 dyan, tabi, Mayor, baga, ang budget, ang problema, di ba? Ay po, ang budget. Okay, pero tigsisiguro mo, tabi, Mayor, dyan sa Bakakay na magiging maugma ang piyesta ngunyan dyan sa Banuanin do? Ay po, magiging magbayad na kung anong yung Banuanin Bakakay. Iyo, tabi. Sige, Mayor, unless otherwise, may iba ka pa patabi na ipapahayag, ipapaabot sa mga taga-Bakakay, go ahead po. Hindi naman po kung pwede ikakwel sa samuyang Banwa, gawa ng mga kupira man, maski sa sanggunian, kupira man sa kuyang magiging programa. Kaya nakulang mo na pasalamat. Very good, tabi, Mayor, na nadangog mo yan mismo sa imo na talagang nagkakasaro ka mo dyan, mga opisyalis kang Bakakay para po sa kauswagan kan sa indong Banwaan, tabi, Mayor. Ayo po, sir. Ayo, sige, ba isa na, tabi, Mayor, mga nusar, mapashare daw ako dyan sa imo, tanganing mahiling ko manining Karagumoy Festival. Ayo po, sir. Welcome po kamo sa Samuyang Banwa. Sige, salamat, tabi, Mayor, sa oras mo, and ingat, tabi, Perme. Okay, thank you po, sir. Sige. PM. So yan tayo sunod ang sa tayo pagkikipag-uli ngayon na pagkaaga kay Mayor, baka kay Mayor Hotel Villesa. Manunod naman sa dahil natuloy na inauguration and sa indang plano and pagtutuloy sa maabot na kapiyastahan bigli sa naunang bitan ng Banwaan. Reschedule man sana palang tabi, PM. Pig-reschedule man sana. Good to hear, tabi, Sir Mox, na nagkakasaro sinda ganyan. Iyo nga ni, magayon na, nagayon na nadangog ta mismo ito kay Mayor, na si Mayor na mismo nagsabi na nagkakasaro sinda kang mga opisyalis dyan. Kumbaga, dahil na ngunyan mabibipisilan si Mayor. Tama. Na pag-abot kayo ng ibang mga darakulang okasyon o aktibidad sa iyang sakupan, yaon na. And support ang ngunyan kan sa iyang mga pag-iriba, lalo na sa Sanggunian Bayan kan Bakakay Albay. Ara mo tabi ni mga PM ining mga puro festival baga sa kada Banwaan, kung alimbawa gibuhon mo sa rumbulan talagang mapagal. Tapos matinding mga budget ang kakaipuhan mo diyan. Bako ka na magayon kang halipot sana pero siksik kan mga aktibidades talagang maugma sa mga taga Bakakayanos. Ang mayor menting kagustuhan baga ni Mayor na daw nakasuba daw. Imbis na igasto sa iba, ikaw na sa kasunod niyan sa budget. Tama, very good. Magayon na madangog. Magayon na katangian pa ni Sir Mox. Yung sarong alkalde sa bigli sa Banwaan kan Bakakay tabi sa Mox. Arog ka ng perte, alimbawa, imbis nga ipaputok ta, ipapyrox ta, tautan na sana sa mga tao. Ang pagpapyrox baga tabi, PM, susmal mambaga. Mahal. Okay, yun, ginibo sa ng simple. Pero alagad, tabi sa Mox yung mga magagayo na programa in connection kay Karagumoy Festival. Lalo na, first time ni Mayor na
Siya ang makapot ngunyan. Last time baga, si Lipunto pang alkalde, ngunyan siya ang makapot ngunyan. First time niya na mag-ano kaning karagong. Siya kang time na ito, municipal councilor pa sana. Vice Mayor. Vice Mayor na siya. Okay. Sige. So yan tabi Sir Mox, ang mga dugang pang informasyon na lilig sa lokasyon. Patrol numero 2, kasabay ta kasbago si Mayor Edsel Villesa kan Banwaan kan Bakakelba ito ni Tumiste kasabog kan Bicolano worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige. Salamat Abi PM Tony sa dugang na informasyon dyan sa luwas. Nakasabay tatabi Ma'am Helen Tadoran Echin, si Mayor Villesa kang Bakakay Albay. Sa pagpreparar naman ninda kang sa indang Karagumoy Festival sa July, sa Agosto na yan. Kaskason baga, patapos na kita ngunyan kang bulan na Hulyo. Sa Lunes ngani may klase na baga bako. Sa Petsa 29, back to school na sa tuyang mga chikiting. Kaya busy ngunyan sa mga magurang. Maaramay na naman pagmata Sir Cassie William. Back to basic na ya. Maray sa mga may aki na mga nakagraduar na ta mapapaingaluan na sa mga magurang. Kaya lang, so may mga may aki na may mga nakagraduar na, ang problema, dahil manggiraray katapusan na pagreparo, so mga magurang ta, ang sunod ka na itatao dyan tabi Sir Cassie William, ako apo. No. Ay, pangyayari ngayon. Dahil katapusan Sir Cassie William. Madali sana tabi, madali sana. Madali sana, may kaulwayam sana ko. Ina
pala buhay kong iniuot, akong namumuot, pinapabayaan. Nenang marasa pa, dati mo nahirakan, marhay pa na maparang sa kinabang. Nenang marasa pa, dati mo nahirakan, marhay pa na mapara sa kinabang. Magayon pa lang ang banggit kung bulano, Daraga Sultero Sinda Maut-maho. Servisyo Asin Reparo, Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pasensya na tabi Balik na tabi kita mga tugang alas 8:30 na. Pa-shoutout na tabi kay Engineer Santiago Benconseo kang MBY. Happy birthday da tabi, Engineer. Birthday ko niyan, Engineer Happy birthday kay Engineer Santiago Benconseo kang MBY Dormitory. Happy birthday sabi ni Mama Maria Elena Yamamoto kay Madam Maylene. Happy birthday tabi, Engineer. Sige, balik na kita tabi mga tugang sa programa. Sinsya na may kinaulay kaya ako. Nagluwas muna kitang madali sa studio. May kaulay kitang madali. Pasensya na tabi. Sa'yo na kita. Okay, sige. Ma-break daw logon mo na kita. Tamay naipit pa kitang commercial. Pagbalik ta, mga tugang, okay naman siguro. Pabayaan ta na muna dyan sa NCR. Uni baya na trending mo niya na i-restoryahan dyan sa social media. So, saro na membro kang LGBTQ na nagtrending na inapod na sir. Sir Charlie. Inapod na sir. Inapod na sir kang waiter. Pinatindog ki 2 oras. Trending niya ni tabi Sir Cassie William. Sir Javier Bunsa, anong masasabi nindo digdi? Samot-sari na ang mga nagpaabot ki mga reaksyon. Maging sumiyembros kan mga LGBTQ. Nagpaabot naman ki mga reaksyon. Nagulpi lugod. Nagulpi Cebuano palan ini. Ay inda. Sa pagbabalik po kang programa pag-restoryahan ta sana. Nganing de kita ma-stress. Mabalik po kita. Madali sa natabi ni. Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay. Sa
sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kanalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kanalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:37 na. 8:37 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongmongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursi Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Yeah. So balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutan, ang unyan pong aldaw kita ni Nuebes. Bet sa 25 na kita kang bulan na Hulyo taon 2024. So dispiras na dyan ngunyan sa Banwaan kang Malinaw. Happy Fiesta po sa mga taga Payahan, Barangay Payahan, Bagong Bayan, Poblasyon, Pawa. Happy Fiesta po sa indo. Good morning kay Chanor Capos, kay Chued, kay Nako Tabi Chanor nakapamatanga pakasubanggi. Pagkahiling ko kang so bakbaka na nagkapira, minuli na ako. Kung mabubuyong tabi ako, Chanor kang sigarilyo. Biyo ako nag-face mask. Nangabuon ko ng gadadi. Sus Maria, si pagsabulangan. Si saya nag-champion pala naman sa Alinaw Festival Porkak Derby o Kasubanggi dyan sa Paraputo, Estancia Malinaw Albay. Si saya nag-champion.
kasubang gisu Alinaw Festival Porkak Derby. Ni Boss Bob, si Sedo so nag-champion. Dahil na ako nagiling sana ako kiperang purok. Ako baga gusto ko man magiling ki purok. Kaya lang dahil man ako totoo baga magbulang. Nagparahiling sana ako ki purok kasubanggi. Tapos nag-observar man, nagapot-hapot man ako kung paano sa pagbulang. Ang pigapot ko si Pading Obet. Tayaon naman si Pading Robert. Ngaya pa di mag-adal ka na ngaya magbulang. Ko imbis na daya ako nakakaukod kan, papaadalon mo ako. Dahil ko kinaya. Sa bulangan, sus Maria Josep. Grabe ang sirigarilyo ang tabi Chanor. Pagkiling mo sa wala, may nagsisigarilyo. Pagkiling mo sa totoo, may nagsisigarilyo. Lugi so dahil nagsisigarilyo tabi Ma'am Elena Valenzuela. Ika ang masingot kan mga aso. Kaya ang ginibo ko taba Ma'am Amy Makapagal, nag-face mask ako kasubanggi. Pero dahil ko nakinaya mga alas 9, naguli na ako Chanor. Para giling ko man sa naso sitwasyon. Dahil man ako tataw magbulang. Yan ang dahil kita kan mga arog ka, maluya kita. Chanor, dahil kitang bisyo. Pero ngayon sa nakampag-inom. Serbisyo, asin reparo, kaibahan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Morning kay Chued. Di ko ngunyan ki civic and military pa rin dyan sa Malinaw. Ayata dispiras na. Balikan ta daw tabi mga togang ining viral ngunyan sa social media. Pirangal daw na ini dyan na kung ano-anong mga reaksyon. Kung matatandaan tayaon dyan sa social media, may sarong miyembro kang LGBTQ dyan na Cebuano pala nini. Inapod na sir. Ma'am Franz, inapod na sir. Gari ngaya, tigapod mo akong sir ha. Day ka nagagayunan sa kao. Pinatindog baga ki 2 oras da ito. So waiter, Ma'am Ambi Bungalbal. Ngunyan, nagaani siya ngunyan ki mga reaksyon. Matindi. Day ngaya gari day tanggap kan mga LGBTQ na gari nga sobra-sobra naman ang karapatan na pigahagad mo. Gan mo inapod na sir. Ang pandok mo baga ngaya sir. No. Bago ngayon tabi Ma'am Ambi Bungalbal, maray pa ngaya ka Mr. Hulbutana, pag magwig ka ngaya, tapos maglipstick ka, mapagkamalan kang ma'am. Ito ngaya, maski halaba ang buhok, maski may make-up na, nakasulog pa kipambabaye, di pisilon nga po doon na ma'am. Tampandok ngaya sir. Ano daw kung magwig ako tapos sa laba ang buhok ko tapos magsulog ako kipang babayi Ma'am Ambi Bungalbal. May maapo daw sa kuyang ma'am. Gari ngaya pag-aragawan ka ngaya ka ini. Iyo. Grabe man nga magdemand nga ito si ang gusto niyang iapod sa iya ma'am. Si Vice Ganda nga ni pero bisis na nga ako naapod na sir. Dahil nga ako nag-react na arog kay to. Paggalang mambaga bakong tabi Ma'am Ambi. Kung inapod ka nga pre
Ngaya, Brad, maray nga nita nagsirpa sa imo? Nagalang pa baga? Napod ka ki pre. Brad! Sir na nga ni sa pod sa imo, mo pa. Sabi ni Ma'am Ambi, baloon mo. Baloon ko daw. Tapos dyan man ako sa mga restaurant, kung apo dun akong ma'am. Yeah. Mapalag man ako ki duwang siopaw sa kuyang dibdib. Tapos masulog ako ki pambabayi, makawig ako. Isus, gari. Gari nga magayunon ka nga Mr. Hulbutana. Pwedeng pag nagsulog ako ki pambabayi, baka malibong sa kuya si Sir Charlie Sayes, baka kupo-kupoon ako kaini. No. Pag kupo-kupo ni Sir Charlie, nga yata dakula, nga ma'am ang sa imong tulak. No. Dahil ka sana Sir Charlie mag-apiyap pababa, may maapiyap ka. No. Sabi ni Ma'am Franz, muya apo doon ngayang ma'am, pero ngayang itsura, pambouncer. Gusto nga po doon na ma'am, ang itsura ngaya, gari nga boksingero. Salbata ng pahita ini. Gari ngaya labi-labi ka naman ngaya. Dakulon sa mga nag-react baga, hilinga. Grabe so nag-react. Gari ngaya pig-abuso mo ngaya so tinao nakarapatan para po sa mga arog sa satuya ng mga LGBTQ. Takag-inot baga. Dahil sinda pigmimidbid, dahil pasinda pigmidbid. So, mga nasa third sex. Dahil pasinda. Ngunyan, grabe na rin. May mga batas na rin na may mga karapatan na sinda. Dahil mo na nga ni pwede pagtara, ay bakla ka! Dahil na. Bawal na yan. Pag tinaraman mo bakla ka, pigbubuli mo, may kaso ka. Kudi nga ya, grabe man niya, so, abuso mo na nga. Abuso na nga yan. Miling nga day kinapod na ma'am. Paano ka ngaya po doon na ma'am? Tailingan na nga ni ngaya. Ang pandok mo, gari pouncer. Maski pa ngaya nakapalda ka, ang bitis mo, gari ka ngaya basketballista. O kaya para padjak. Nahiling na nindo yan. Yan ang problema kang mga ibang tao sa tuya di. Iabuso su tigtaong pribileyo. Tinawang kay pribileyo, gagamiton, aabusuhon. At atigmimidbid na nga ni sinda. Na kamo, parti kamo, kang Pilipinas, dahil man kamo tigano, tapos arog kaya. Nailing na nindo yan. Ang iba baga-arog kaya gusto ninda so sinda na sumasunod sa hinda gabo so karapatan paano man so waiter na may karapatan man kakastiguhon mo papatindogon mo kano tapos tatakuton mo pa na ipapasisanti mo sa trabaho taday ka sana inapod na sir ay inapod kang sir day inapod kang ma'am hiling mo ng tabi Ma'am Ambi. Ngunyan, kung halimbawa magsulog man ako tabi Ma'am Ambi kiwig tapos magsulog ako kipambabay, ano do ang apod sa kuya di? Ano do magayon na pangaran ko? Ngaya, lando ngaya pagkaaga, linda pagkabanggi. Ano pa ito sa mga ngaran baga kang pagkabanggi, iba ang ngaran, pagkal daw iba.
Lando pagkaaldaw, pagkabanggi Linda. Ano pa ng mga... may barkada nga ako pati. Barkadahon ako ki mga bakla. Barkadahon ako ki mga bakla. Minsan nga ni, so dyan sa tabako, Sus Maria, pag minataning sa kupo nang gad ako. Kaya lang, ngunyan tabi Sir Charlie, Sir William, nag-iwas-iwas ako, tang sabi, pag nagpaparataning ka pala na sa mga arog kayan, mahahawa ka. Baka nga yung magsimplang naman niya sa imong sarong guramoy. Tanamalisyan ko mananggad, pagpaparataning ko ka ito, pagparakor ka istorya ko sa mga barkada kong bading. Pag nagiinom ako, Sir Cassie William, nagkunin sa rokong guramoy, nagtitipwas na. Di dapat baga pag lalaki, arog ka ini ang kapot, di ba? Pag mainom. Maski sa kape, maski sa kap, arog dapat kayo ng kapot. Namalisyahan ko pagtagay ko, susaro kong guramoy, nagtitipos na tabi, Busmar. Ang problema pag nagduwa na. Pag nagtulo, susko, delikado na pag-arog na kayo ng kapot mo tabi, Busmar, kang tagayan. Delikado na. Kaya ang ginibog ko, Busmar, nag-iwas-iwas muna ako. Dahil muna niya ako nindo ako pagpara, kuro ka istoryahon, pagpaparataning-taningan. Ilingana. Dahil man niya nagbabarados, pero ngayon nagdadarakol. O nakakahawa palan iyan. Busmar. Kaya tabi, Busmar, pag nagilingan kita, dahil kasi ako yung magparataning-taning. No. Busmar, dahil katabi siya ka magparataning-taning, taba ka maulakitan ta ka. Namamalisyahan ko, susaro kong guramoy, nagtitipwas na. Sus mananggad pagtitaraningan ako kayang, biyo panagad ako kang kikuro po. Biyo tigura pros kan tabi, Busmar, ang tulako. Ay ina. Mga barkada ko yan. Dakol-lakon mga barkada ng arogan. O kundi, so nangyayari dyan sa sarong Cebuano, so sarong waiter na pinatindog, inapod siya ng sir. Maray nga nito inapod kang sir. Kung inapod kang kusa, may problema. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Apodon ka ngayang kusa. Ano ngayang kusa? Maray nga nito sir, paso apod jay mo? Paggalang paman giraray iyan, sir, ma'am. Kaya lang, day talaga siguro kayang apodon kang ma'am. Sabi nga ni Ma'am Franz, ang pandok mo ngaya, garing nga bouncer. Maray pa nga si Mr. Hulbutana, pag sinulugan mo ang kiwig tapos sinulutan mo ang kipalda, sigurado ngayang apodon iyan na ma'am. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa higdaan. Busmar, may intriga ka subanggi? Kako May porkak derby baga ka subanggi, day kang entry. hinubako. Pero may bagang championan mga entry mo, di. Makukundi si mong boss Pabayanta na si sir. pala.
Bala man siya ngunyan. Kung ano man ang ginibo niya, bala man siya ngunyan. Pipuputakti siya ngunyan ki mga komento. Magbabae man ki maglalaki, magtumboy ki magbakla. Piguuran siya ngunyan ki komento. Isa na kaya minaturultol. Sa kumbangon si sa kuyang mata binugla. Sabi ni Boss Mar, pag birthday ko ngayon, dumigdi ka ngayon ta. Mahiling ko ngayon pagtagay mo kang masok ko, nagsisimplang man agad ang guramay mo. No. Padali naman agad palan pa ding Boss Mar Bursirang birthday mo, ade. Mahiling mo nagsisimplang na susaro kong guramoy. No. Kapod mo naman kayo ni sa kuya, Boss Mar. Ma'am. Marin na ngaya tabi, Ma'am Hulbutana. No. O yan na ngaya si Ma'am Hulbutana. Dahil mo ako'y napod na, Ma'am. Patindogon takan doang ora. Oy, mga tugang, igwan na lang po kita ki 4 minutos bago po mag-alas 9. Digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Webes 25 na kang Hulyo taon 2024. Sa pangaran ni PM Tony, nakasabay ta kasubago si Mayor Edsel Villesa kang Bakakayalbay. Sa pangaran niya ni Maestro Nil Adtuon, ang samuya pong station manager. Sa ngaran man po kan mga katuwang ta sa programa, yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Gusto gayod Sir Mox ang apod boss. Si Sakuya. Abos-abos. Madam Maylin sa MBY Dormitory, thank you. Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw, City Councilor Rener Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Paut, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, ang Capos Iloloto Outlet kay Busbab, thank you. Mga tugang, param na po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana, tabi ni Bako Tabi, Ma'am. Mr. Hulbutana, Bako Tabi, Ma'am Hulbutana. Sangaran po nindo gabos mga parantabay. Paki-like and share na lang kan sa tuyang programa, ha? Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos, domo arigato. Ingat po kita, bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Sibong lawo, nahiling ko maliwanag. Serbisyo Asin Reparo. Operasyon Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso,
asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.